22 ҫул каялла республикӑн культура пурнӑҫӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв пулса иртнӗ. Шупашкарта пӗтӗм тӗнчери пӗрремӗш балет фестивалӗ уҫӑлнӑ. Ҫавӑнпа пӗр сиктермесӗр кашни ҫулах ҫӗршыври тата чикӗ лешӗнчи пултаруллӑ артистсем килеҫҫӗ. Чӑваш Ене кӑҫалхи фестивале камсем хутшӑнаҫҫӗ, хальхинче вӗсем куракана мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарӗҫ, ыйтусене фестивале йӗркелекенсем уҫӑмлатрӗҫ. Чӑваш сцени ҫине кӑҫал та тӗнчипе палӑрнӑ чылай артист тухӗ. Кӑҫал вӑл ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пуҫланса 22-мӗшӗччен иртӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв премьерӑпа уҫӑлӗ. Хальхинче сцена ҫине Петипа гала спектакле пӗрремӗш хут кӑларӗҫ. Пысӑк театр солисчӗсем Жизель, Пермь артисчӗсем Ромео тата Джульетта, Мускаври академи театрӗ Сӑваплӑ ҫуркунне тата Ирӗклӗ кайӑк спектакльсемпе паллаштарӗҫ. Ҫамрӑк куракансем пирки те манман. Хачатурян ҫавӑн пекех Прокопьев балечӗ Асамлӑ икӗ юмах хатӗрленӗ. Вӗсене ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче тата 21-мӗшӗнче кӑтартӗҫ. Ташӑ ӑстисен уявӗ гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта Мариински, Михайловски, Кремль балечӗ, Мускаври музыка театрӗсен артисчӗсем, унсӑр пуҫне Франци, Япони, Узбекистан балет ҫӑлтӑрӗсем те хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.